Assalamu alaikum. Aijja 3 tarík Jun 2025, mongolbaror hóborot onora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Mog bagiye Busidong tounot Musolmanor fara ókkolor mazé Mog fara buwái dedde zana giyé. Arkanot asé dé Musolman ókkolottún ek zagattún ek zagat zaite céruwa óucóre tóken zaloi zaibolla Mog bagiye hoói diyé dé zana giyé. Arkanot Mog bagi militari loráir fore hána faní loi manúic ókkol becá-becí hoctho fadde zana giyé. Tendúer mazé mainot foriyóre manúic ezzon hóti óiye dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiye dé óile cenelore sabskraib goríyore hóbor gore ceyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Busidong tounottún Musolman ókkolore mari dóri Musolmanor górbari ókkol fura di félai Musolmanore bair gorí donor fore ehón Rohingyar fara ókkolor mazé Mog bagiye Mogor fara buwái dedde zana giyé. Arkanot asé dé Rohingya Musolman ókkolore Mog bagiye ordar diyé dé ek zagattún ek zagat zaite, ek farattún arek farat zaibolla, farar uggadattún tóken za loibolla Mog bagiye ordar diyé dé zana giyé. Mog bagi militari loráir onor fore Arkanot asé dé pablik ókkol hána faní loi becá-becí hoctho fadde zana giyé. Tendúer mazé militari sorkare gañri raikkíl dé main bungot foriyóre manúic ezzon becá-becí gail óiye dé zana giyé. Endilla fura Arkanor mazé militari sorkare gañri raikkíl dé main bungot endilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkolor mazé manúic zon foriyóre becá-becí moijjé ar gail ódde hétolla meçir mazé gaijja asé dé main bung ókkol tulí loibolla pablik ókkole Mog bagire aros gorédde zana giyé. Hás gorí Mongdur elakat asé dé pablik ókkol hána faní loi becá-becí hoctho fadde zana giyé. Bangladecor bordaró kothín ónor karone Bangladecóttu yó hána faní fargarái nofariyóre endilla Mog bagi militari loráir karone Rengunor ikkattúno hána faní thík moto nuaiyé dé zana giyé. Hás gorí maincóttu fottí dinot lage dé ocúd fotro ókkol, hána jiníc ókkol thík moton nofonor karone manúic ókkol becá-becí hoctho fadde zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríyore hóbor gore ceyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.